Azul, azul akked rrbeḥ fell-awen. Ssarameɣ aql-iken bxir wala tettilim. Ssarameɣ ur ken-sxelɛeɣ ara mi d-xedmeɣ akka. Lḥeqq kan, niqal bɣiɣ ad ffɣeɣ, umbeɛd muqleɣ ssaɛa, nniɣ-as ahat bezzaf ad ruḥeɣ si tura, bezzaf. Nniɣ-as ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ la vidéo-agi. Tigad i d-yeckan les messages neɣ di les commentaires-nwen daɣen. Amek i nezmer nekkes aḥelquq-agi. Xedmeɣ-d yeɛni sridat, kerheɣ la caméra-agi parce que ttmuquleɣ akka, mačči akkagi. Xedmeɣ-d sridat ayen yeɛnan amek i nezmer ad nekkes double chin, yeɛni aḥelquq-agi wis sin, wagi. Wigi d iyi-ssnen di tazwara, ama di la page-inu, teẓram irkelli, ḥliɣ mliḥ mliḥ, xaṭer ttesseɣ ddwa, yesseḥlay mliḥ, mbeɛd sɛiɣ aḥelquq vraiment annect-ilat. Annect-ilat déjà mazal ilaq-iyi ad t-kkseɣ. C'est facile deg yexxamen-nneɣ, s isufar, s zzit n tmurt, s wayen i wen-iɛeǧben. Nekkini ad wen-d-sekneɣ d acu i ssexdameɣ. Ssarameɣ ula d kunwi d acu mačči deg yiwwas neɣ mačči di ccher i wakken ad yekkes uḥelquq. Ma tebdam lḥaǧa ilaq ad tkemmlem, ilaq ad tfeclem. Hataya, ẓriɣ d acu yellan dagi. Ur ilaq ara ad tfeclem. Tura ad wen-d-sekneɣ d acu i ssexdameɣ nekkini, tzemrem ad ten-id-taɣem, tzemrem ad tesxedmem iḍudan, yeɛni ad tesxedmeɣ deux méthodes. Ad sxedmeɣ s ifassen-iw, ad sxedmeɣ daɣen s yeẓra-agi i yettnuzun, ttwaxdamen i wudem, i lmasaj n wudem. Ok, ad uɣaleɣ ɣur-wen. Hataya win i ssexdameɣ nekkini, qqaren-as, ẓriɣ amek i d-yezzumi portable-agi, qqaren-as Bio Oil. Ya, ẓriɣ ara d-yezzumi ara, de toute façon, c'est pas normal. Hataya. Almuhim, ad t-id-serseɣ d la photo, ok. Ssexdameɣ wagi, wagi yelha mliḥ mliḥ i tmeṭṭut ara d-yarwen, i tigi yesɛan akk icerrigen-nni irkelli. Yettḥami aṭas, nekk amek d armi t-id-découvriɣ, wwiɣ-t-id mi lliɣ s tadist, qqareɣ-as ad qableɣ aɛebbuḍ-iw et tout, finalement ur sɛiɣ ara akk icerrigen-nni irkelli. Qqaren-as turmit les vergetures-nni irkelli sɛant tlawin mi ara d-arwent. Mi sexdameɣ-t i wudem, ittekkes les taches, ittekkes daɣen amack-it, nezmer ad t-nessexdem i le masque, ad xedmeɣ kra n yiwwas, ad xedmeɣ akken ilaq tadwilt, ayen yeɛnan smistra le massage i wudem, ad tt-id-xedmeɣ mliḥ mliḥ, ad tt-id-xedmeɣ akken ilaq yeɛni. Tura ilaq ad nezwir zzit-agi, neḥwaǧ-it i wakken kan, ma ur tesɛamt ara zzit-agi, tzemremt ad tesxedmemt zzit n tzemmurt. Akka, i wakken kan yeɛni nessexdem udem, ur t-nesseḥraq ara, ur t-nettcerrig ara, ur t-nettḍurru ara wudem-nneɣ. Xaṭer ma yella ka tekkaw, ad tnejɛeḍ udem, ad s-txedmeḍ akkagi, ur yelha ara. Hataya. Hataya. Mbeɛd tikint ad xedmeɣ akk akkagi. Bon, ad kent-id-zwireɣ qbel. Sɛiɣ ccib atan ilaq-iyi ad d-awiɣ la teinte neɣ ad xedmeɣ la teinte deg uxxam. Ma yella ka xedmeɣ-tt-id, ad t-id-cerkeɣ yid-wen. Hataya ad t-nexdem akk akkagi. Ok. Nekk zzit-agi ur yettḍurru ara, xas ad ffɣeɣ fell-as ar berra, neɣ ad ffɣeɣ yeɛni. Hataya. Bon, llant tmacinin i nessexdam i wudem, nekkini ad wen-d-xedmeɣ s ifassen-iw, s iḍudan-iw. Twalam iḍudan akka akka, wagi, ad ten-sxedmeɣ i sin. Ad d-ṣubbeɣ, ma ad awḍeɣ ɣer dagi, ad fetḥeɣ. Mbeɛd, hataya, ad t-awiɣ ɣer dagi. Sin. Twalamt? Akkagi, xaṭer yettḥami ma yella ka txeddmem, ẓriɣ ma twalim, ma yella ka txeddmem deux fois par semaine akkenni, ad yeḍɛif wagi. Xaṭer teswalfem-as, hatah, hatah, hatah. Umbeɛd nezmer ad nkemmel akkagi. Ad nkemmel akkagi. Umbeɛd, hatah. Umbeɛd dagi. Twalam taṭiṭuct dagi? Mbeɛd, nefteḥ wigad-agi. Ad d-uɣaleɣ arma d dagi. Fteḥ-iten. Awit akkagi. D acu, ma tesɛamt iccan imeqqranen, ur lhan ara. Nekk iccan-iw zeggaɣit. Ur ttxebcen ara udem-iw. Ha-t-a. Neɣ ad fsin daɣen. Ayɣer? I wakken kan leḥnak-agi daɣen ad ten-nesɛu akkagi, ad ferqen gar uɣesmar akked leḥnak-agi. Mačči yiwen kan i yellan, ur ttsetḥimt ara, xas twalam-iyi-d xeddmeɣ akk akkagi, normal, nekkini ar ɣur-i. Essentiel ad yeḍɛif umgerḍ-iw. Ha-t-a. Akk daɣen ad sɛuɣ la forme n wudem. Ha-t-a, ad d-uɣaleɣ i dagi. Même aɣenjur, wigi yesɛan akkagi aɣenjur meqqrit cwiya, xedmemt akkagi, ad tesɛumt aɣenjur am wigi-inu. Ha-t-aya. Aha. Lmuhim, tura wagi tura newwi-t-id ɣef wagi. Akka, mais wagi d lmasaj ad t-tesxedmemt irkelli i wudem. Tura ad d-uɣaleɣ i medda. Iɛreq-iyi. Ad d-tawḍemt i medda-agi, fetḥemt-tt akka. Mačči yiwen kan i yellan. Ad tent-xedmeɣ akk. Yo, mačči yiwen lmasaj kan i yellan i wakken ad tekksemt aḥelquq-agi. Ha-t-a, wagi d win i isehlen mliḥ, mliḥ s ufus, ok? Ha-t-a. Ma txedmemt akkagi, tḥufumt yeḥma, deux fois par semaine, neɣ mi tweɛɛamt akkagi tettɣimamt ma tettnezzihemt lmusalsalat-nni n Turki tout. Wa win Leqbayel. Nectaq-iten. Iwakken aksum akk n dagi, ha. Tačamurt-agi, ha-tt-a fell-am. Ha-tt-a fell-am. Ka tɛeṭṭleḍ di tala, ha? Ha-tt-a fell-am. Mbeɛd, ha-t-a. Xedmemt akk akkagi. Ẓriɣ acu i yuɣen portable-agi daɣen. Teṭṭef-iyi la crampe. Voilà. Tura akk tt-id-sneɛteɣ tamacint-nni. Ẓriɣ ayɣer. Xaṭer la caméra-agi mačči d la cam-nni n deffir i d-xedmeɣ. Neḥwaǧ wigad-agi. Ttnuzun partout. Rxesit mliḥ mliḥ. Tella la marque u yella wayen daɣen. L'essentiel, ha-t-ah. Wigad-agi n usteɛfu, bien sûr, s leɛqel kan akkagi, acḥal d asemmaḍ mliḥ mliḥ. Ten-nxeddem akk akkagi. Yella daɣen. Bon, ass-agi xedmeɣ-d s ifassen-iw axir, s iḍudan-iw axir. Twalamt tagi tettɛǧab-iyi-d mliḥ mliḥ, xaṭer tagi directement akkagi, ha. Ha, wagi, xedmemt-d akka, awimt-tt afsawen. Daɣen dagi. Hata. Daɣen uḥelquq-agi n dagi. Twalam? Yettuci-d wagi. Twalam? Yernu, ur k-t-id-iniɣ kan ṣṣeḥ, ça fait 2